Marka lhée boh peukara nyoe, mabök, judi, jahé adalah sumber keuhancoran agama. Bila di geutanyoe tabantu ureuëng nyang lhée nyoe, berarti geutanyoe membantu keuhancoran agama. Nyang peurtama ilée adalah peugadôh jahé. Nyang keuwajiban nyang peurtama peugadôh jahé, bak droe, bak aneuëk, bak ngon, dan bak seluruhnya tapeugadôh jahé. Dalam arti geutanyoe tajak meurunoe droe, tapeurunoe aneuëk, tajaga aneuëk, beu ijak meurunoe dari phon ijak beuet sampai ijak lheueh iwoe beuet, dan lheueh iwoe beuet bék jiteumeung peubuet maksiet deungon jak meu'en chip keudeh ho laén. Tapuwoe rumoh, tapeuéh rumoh aneuëk. Meunyoe éh meulasah jeuet, tapi beuna ureuëng jaga, geuyue meubayah geubeuntu. Keutua meulasah sidroe teukua éh aneuëk. Keutua éh aneuëk miet. Jadi éh meulasah jeuet geubeuet bila hana soe bimbing jih. Peuéh aneuëk keudeh u rumoh, lheueh neujak jok seupôt bak beuet, neujak tueng watée habéh beuet, puwoe rumoh éh supaya aneuëk miet beuet keliaran. Keumudian peurangkat desa nyang na mempunyai tugaih bak desa nyoe geukontrol aneuëk miet. Bék na beukeliaran bak keudè kupi gob, bak likot-likot keudè kupi ka jak meu'en chip jih bék. Bék na beukeliaran bak teumpat-teumpat nyang kon teumpat peungajian. Nyoe adalah jaga gob kheun, jaga ngon daripada keujahilan. Ka malém droe teuh, ka tateupeue keudroe teuh, supaya ngon geutanyoe bék jahé. Jadi nyoe keupada ureuëng nyang na peurangkat desa mantong, nyang keupala lorong bak bunoe. Dan meunan cit keutua peumuda, bék geupeubuet lé ureuëng-ureuëng nyang biasa jeuet keumeulhö cit treuk. Tapi meunyoe ureuëng nyang na tugaih bak meulasah, apabila peureulée tamah tugaih, yaitu bak keuchik, peugah rapat di meulasah. Peugah hanseb lom. Nyoe pemilu na hanseb, jinoe peugah hanseb laén. Hanseb peue, hanseb teunaga, tamah teunaga untuk ya jaga ureuëng beuna ibeuet. Jadi neulantik lom keamanan desa. Di meunyoe ka lheueh tasahkan keamanan desa, sabab kadang-kadang na nyang sabe yah ngon aneuëk. Bah ya tham aneuëk gobnyan roh yah lom, peue ka tham-tham aneuëk keu keudroe hana kutham. Jadi nyang keujeuet peureulée peugét rapat desa, bi keukuasaan keupada ureuëng untuk geujaga. Óh lheueh nyan, pat nyang na ureuëng nyang neujaga mabök, neubekok aju. Nyoe éh neutam. Peue makna bekok? Bék meungon. Peubloe bék keu ureuëng nyan, bloe bék keu bak ureuëng nyan. Nyan ka bantu, teupeu bék. Deungon takeureuja bak ureuëng nyan, tapeubloe bék. Hana peubloe aju keudroe neuh, han sah lôn peubloe bukan. Hana lôn bloe bak droe barang. Tabekok aju nyan meunyoe ka taturi. Bék tatudoh-tudoh gob ureuëng sabu-sabu mandum. Óh lheueh nyan, óh lheueh nyan lom. Aneuëk geutanyoe tajaga daripada judi dan mabök. Nyang peugah bunoe, meunyoe atasan, nyan keuh keuputusan sagai haba lôn malam nyoe hana lé-lé that. Peugadôh jahé, peugadôh ureuëng mabök, peugadôh ureuëng